Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы фӕсарӕйнаг студенттӕн радзырдтой экстремизм ӕмӕ терроризм цы зиан хӕссынц, уый тыххӕй. Базонгӕ сӕ кодтой адӕмы дин ӕмӕ национ бындурыл кӕрӕдзиуыл чи ардауы, уыдонмӕ закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ цы ӕфхӕрд кӕсы, уый тыххӕй. Мадзал аразӕг Дзӕуджыхъӕуы администрацийы барадхъахъхъӕнӕн органтимӕ ӕмгуыстады управлени. Ӕмбырды архайдтой республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады минӕвӕрттӕ, мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕ, дины кусджытӕ, пысылмӕтты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуыр кӕнынц 500 студенты дунейы 30 бӕстӕйӕ. Чтобы студенты в дальнейшем своим, во время пребывания на территории Российской Федерации не нарушали законодательство Российской Федерации в области терроризма и экстремизма и в дальнейшем не несли ответственность за это. Эти встречи объединяют абсолютно всех иностранных студентов, но при этом Академия во главе с ректором нашей Академии Олег Валерьевичем Ремезовым работает над тем, что все абсолютно студенты, они живут как одна семья.